Abegeni b'Egekatholiki nabarabwo nigo bachaka bene amagoro y'okweng'ata ase ense engima ase bachakera ne rituko rie ribu eri rimanyekanete buna Ash Wednesday ekero barenge gokwana amo negetaseni eke iga Omovicar General o Gusii Charles Amwata nigo abakagoteba buna echi nechingaki chiabene Abakristo bonsi babwenerete gosabera chinka chiabo chi'amate Naboigo gosabera ense ya Kenya. Okweng'ata naboigo gokonya baria bonsi batari kwenyara, eri koeneki buna rituko eri iga ngochi koba rire eriokoinyoria. Aya nigo ayakwanera ase ogochakia bene Lenten Campaign ase emisa yogoaka ribu ekiorokereri buna mwanyabanto bonsi neriroba naboigo ase riroba noo bakoirana na nigo emisa eyio yakorekana ase ekerisia gia Kisii Cathedral. Tumeanza rasmi msimu wa kufunga na tumeanza na Jumatano ya Majivu. Tukumbuke sote tunapoendelea kufunga, kusali na kuwafikia wengine kwamba ni lazima tuwe wanyenyekevu na tunamhitaji Kristo ili tupate nguvu ya kuokolewa kufikia ufalme na utukufu wake. Kila wakati maishani mwetu, vile maaskofu wameongea hasa kwa baraza la Kenya ya kwamba tujenge Kenya ambayo iko na haki, Kenya yenye amani na Kenya ya umoja. Na sisi kama Wakristo wa Katoliki jimbo la Kisii hapa Cathedral tuanze kujenga familia zetu zikiwa na haki, watoto kwa wazazi, na vile vile wawe na amani, ndiposa tuwe na ule umoja kama familia takatifu ya Maria, Yosefu na mtoto Yesu. Tuwe wanyenyekevu na Mungu atatushirikisha katika utukufu wake. Nkorwa ase eparish ye Cathedral ekoragwa na Vicar General Father Charles Amwata. Igo twachire rituko ria rero, erire eri'eng'encho mono ase omokristo omokatoliki ense engima. Igo twachire amo gwekeyia mono na kworokia ng'a amaene intwe mwanyabanto ogo twaruete ase riroba naende ntoirane ase riroba. Naki ekogera togocha twainyora, yagera twachaka amagoro y'okweng'ata, aya tokogenda ase amatuko emerongo ene, engencho yaye enene, ogosaba, okorua, okwerigereria intwe tweka abanyene, ng'a ng'ai twamomocheire Nyasae ase amang'ana, ase ogokora, na ogotakora. Ntobwate abaminto abwo tomenyete amo nabarabwo, obachandegete ase enchera eyemo gose eyende. Intwe buna Abakristo ase engaki eye iga, nari tokorigererania, tomanye oyominto oyoremeire, eki obwate, teri konya ogosanga aye bweka na mwao, togesokie isiko, toe abande ogosemeria, ng'a obogima mboroo, ebe ng'a nobwate, ebe tobwati, Nyasae iga atwanchete twensi, naki gekogera tokobogorerania rituko ria rero. Torue nomoyo omuya, toire chinka.